Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-63. Seperti biasa, kita akan mulakan dengan berdoa agar supaya dibuka hati kita untuk memahami, menghayati dan mengamalkan insya-Allah. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifad wa al-istifadah wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah, dalam kitab Fiqh Sirah ini yang ditulis oleh Ustaz Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullah, diceritakan tentang perdamaian Al-Hudaybiyah yang kita sudah bahaskan dalam siri yang lalu berkenaan dengan muqaddimah ataupun perjalanan daripada berlakunya perjanjian damai Al-Hudaybiyah itu. Dalam siri yang lalu saya ceritakan bahwasanya orang tengah yang dihantar oleh musyrikin Quraisy untuk datang menjumpai Rasulullah dan mengetahui akan hasrat Rasulullah adalah Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Dalam perjumpaannya Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Urwah bin Mas'ud menceritakan setelah kembali daripada berjumpa dengan Rasulullah, kembali ke musyrikin Quraisy di Mekah, dia berkata, wallahi, demi Allah, saya tidak pernah dikatakan di sini, fa wallahi ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadallaka biha wajhahu wa jildahu. Demi Allah, saya tidak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam meludah kecuali bila mana ludah itu jatuh di tangan seseorang daripada mereka, yakni sahabat Nabi, akan mengambil ludah itu dan mengusapkan ludah itu pada wajahnya dan kepada kulit badannya. Wa ila amarahum ibtadaru amrahu. Kalau ia menyuruh, yakni Rasulullah menyuruh sesuatu, maka mereka bersegera menunaikan suruhannya. Wa idza tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'i. Kalau berwudu, mereka hampir berselisih atau bergaduh untuk mengambil bekas daripada wudu'nya. Wa idza takallamu khafadu aswatahum indah. Kalau mereka itu, yakni kaum muslimin, berbicara di hadapan Rasulullah, mereka merendahkan suara mereka. Wa ma yuhidduna ilaihi an-nadhara ta'dhiman lahu. Mereka itu, yakni kaum muslimin, tidak mengangkat kepala mereka ketika berbicara kepada Rasulullah sebagai tanda penghormatan kepada baginda Rasulullah. Ini yang disaksikan oleh Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi daripada sikap kaum muslimin yang mengelilingi Rasulullah pada waktu itu. Yakni Urwah bin Mas'ud ketika berunding, Urwah bin Mas'ud melihat sekeliling itu apa yang berlaku. Kalau ludahnya jatuh ke tangan seseorang, akan diusap kepada wajah dan kulitnya. Kalau menyuruh kepada sesuatu, mereka bersegera menunaikan atau berlumba-lumba untuk menunaikan suruhannya. Kalau berwudu, mereka berebut untuk mengambil bekas wudunya. Kalau mereka berbicara di hadapan Nabi, merendahkan suaranya. Kalau berada di hadapan Nabi, tidak mengangkat kepalanya untuk memandang karena mengagungkan, memuliakan, segan untuk memandang kepada wajah Nabi atau menatap wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka Urwah bin Mas'ud mengatakan demikian. Demi Allah, kata Urwah bin Mas'ud, saya pernah datang ke raja-raja yang ada. Saya berjumpa dengan Kaisar di Rom. Saya berjumpa dengan Raja Kisra di Persia.
saya berjumpa juga dengan Raja Najasyi. Sungguh setelah saya melihat kepada mereka semua, saya tidak pernah melihat seseorang mengagungkan orang lain umpama sahabat Nabi Muhammad mengagungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi mengatakan, saya menasihati kepada kamu semua untuk menerima tawaran yang ditawarkan oleh Rasulullah, yakni wa innahu qad arada alaikum khuttata rusydin faqbaluha. Sesungguhnya dia itu telah menawarkan kepada kamu satu tawaran yang baik, maka hendaklah kamu menerima tawaran itu. Tawaran yang dimaksudkan adalah perundingan damai antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin. Kaum musyrikin pada waktu itu bertekad untuk memerangi kepada kaum muslimin. Akan tetapi setelah Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi melihat dan berjumpa dengan Rasulullah dan mendengar apa yang dikatakan oleh Rasulullah, barulah Urwah bin Mas'ud mengatakan, meyakinkan kepada kaum musyrikin untuk menerima tawaran Rasulullah sebagai satu jalan penyelesaian antara kaum musyrikin dan juga kaum muslimin. Maka setelah kaum musyrikin mendengar apa yang dibawa oleh Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, mereka menerima lalu menghantarkan seorang juru runding untuk mencatat hasil perundingan dan hasil perundingan damai. Yang dihantar oleh mereka adalah seorang bernama Suhail ibnu Amr. Suhail ibnu Amr ketika datang kepada Rasulullah SAW, sebelumnya Nabi bertanya siapa yang datang untuk menjadi juru runding dalam perdamaian ini. Maka diberitahukan kepada baginda Rasulullah seorang bernama Suhail ibnu Amrin. Nabi menjawab, sahula amruna, yakni urusan ini atau perkara ini akan menjadi mudah. Suhail itu artinya mudah, yakni daripada tasghir sahlun, suhailun, artinya mudah. Ketika yang dihantar seseorang bernama Suhail, yang arti Suhail itu mudah, Nabi meletakkan harapan kepada nama itu untuk kemudahan yang akan terjadi melalui perundingan damai itu. Maka Nabi berkata, sahula amruna, urusan ini akan menjadi mudah. Demikian sifat Rasulullah SAW, yakni meletakkan harapan yang baik kepada, meletakkan makna yang baik kepada sesuatu yang mempunyai nama yang baik. Yakni kalau beliau ingin singgah di sebuah tempat, lalu tempat itu diberitahukan nama lembah itu adalah tak baik, Nabi tak pergi singgah, cari tempat lain yang namanya baik. Demikian disifatkan tentang Rasulullah bahwasanya beliau itu yuhibbu al-fa'l al-hasan, yakni mempunyai sikap suka kepada menyimpan harapan yang baik kepada nama-nama yang baik. Maka Suhail ibnu Amr datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mencatatkan akan perundingan damai itu. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun duduk berhadapan dengan Suhail. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil penulis beliau, yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Naskah perdamaian itu ditulis dalam dua naskah. Satu naskah untuk Rasulullah dan satu naskah adalah untuk pihak Quraisy. Sayyidina Ali dipanggil oleh Rasulullah, seperti mana dalam riwayat Sahih Muslim, disuruh untuk mencatat perundingan damai itu. Maka disuruh tulis Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis oleh Sayyidina Ali. Setelah ditulis, kata Suhail mengatakan, Ar-Rahman, yakni kalimat Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim, fawallahi ma adri ma hiya, apa itu, kami tak kenal nama-nama atau sebutan-sebutan itu. Hapus, tapi digantikan dengan Bismikallahumma, sebagai apa itu tanda dia nak tunjuk gigi, nak tunjuk kekuatan, tak mahu dalam sirah, dalam penulisan itu ikut apa yang dikehendaki oleh Rasulullah. Oleh kerana Suhail melihat dirinya atau bangsa Quraisy ya dalam hal ini yang kuat, so tidak boleh untuk tertakluk kepada kehendak
dan cara sistem yang dimahukan oleh Rasulullah. Hapus, disuruh tulis Bismikallahumma, maka baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Ali untuk menghapus Ar-Rahman Ar-Rahim dan ditulis Bismikallahumma, maka dilakukan oleh Sayyidina Ali. Lalu kemudian baginda Rasulullah SAW menyuruh, hadza ma qadha alaihi Muhammadun Rasulullah. Tulislah wahai Ali, ini adalah yang telah diputuskan oleh Muhammad Rasulullah kepada Suhail ibnu Amr. Ditulis oleh Sayyidina Ali. Maka Suhail mengatakan, wallahi demi Allah, kalau kami tahu kamu ini adalah Rasulullah dan kami yakin kamu adalah Rasulullah, kami tak akan perangi kepada kamu dan kami tak akan halang kamu pun untuk memasuki ke kota Mekah. Saya tidak setuju, tapi tulis Muhammad bin Abdullah. Nah, tunjuk juga kekuatan sekali lagi. Sengaja nak memandang rendah dan tujuan untuk menghina kepada kaum muslimin. Akan tetapi, bukankah rasa terhina itu atau rendah itu adalah akan dianggap benar kalau yang hanya melihat orang itu rendah atau hina, orang lain yang melihatnya. Belum tentu apa yang dilihat oleh orang lain itu mulia, orang itu mulia. Dan juga belum tentu orang dipandang rendah dan hina oleh orang lain itu adalah orang yang hina dan mulia. Kaum munafikin menganggap diri mereka mulia, lanukhrijannal a'azzu minhal adzal, kami akan usir, akan keluarkan orang yang mulia akan mengeluarkan orang yang hina. Yakni dimaksudkan yang mulia adalah kaum munafikin, yang hina adalah kaum muslimin. Allah menjawab, walillahil izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Kemuliaan itu ada pada Allah, ada pada Rasulnya, dan ada kepada kaum al-mu'minin. Jangan kita mencari kemuliaan di mata manusia, maka kita akan hancur di mata Allah. Carilah kemuliaan di mata Allah walaupun hina di hadapan manusia, karena manusia pada hakikatnya tidak akan membawa manfaat apa-apa dengan memuliakan kepada kita atau menghina kepada kita. Akan tetapi penghinaan dari Allah membawa hukuman kepada kita. Kemuliaan dari Allah akan membawa darajat dan juga pangkat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Hanyalah milik Allah kemuliaan itu dan Rasulnya dan juga kaum al-mu'minin. Suhail ibnu Amr yang melihat dirinya kuat dan hebat serta berada dalam dalam hal ini yang ditakuti atau digeruni, atau dalam hal ini yang perlu itu adalah kaum muslimin untuk memasuki kota Mekah, sementara kota Mekah berada di bawah kawalan kaum musyrikin, maka segala sesuatunya tertakluk apa yang dikehendaki oleh kaum musyrikin. Maka dalam penulisan pun mereka nakkan juga. Subhanallah, Suhail ibnu Amr itu tidak menghalang Sayyidina Ali untuk menuliskan Rasulullah atau Ar-Rahman Ar-Rahim sebelum ditulis. Tapi dibiarkan, sudah tulis selesai baru kata aku tak setuju. Kalau dia kata awal, sebelum ditulis, baiklah. Ini tidak, dibiarkan dulu menulis. Sebab apa? Nah, tunjuk kalau dirinya kuat dan kaum muslimin berada dalam keadaan lemah. Tapi baginda Rasulullah mempunyai pandangan yang jauh. Memandang bahwasanya kemuliaan adalah hanya di sisi Allah, bukan penghinaan. Bila mana jatuh di mata Allah, bukan di mata orang-orang yang hina di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Sayyidina Ali diperintahkan oleh Rasulullah, hapuslah kalimat Rasulullah. Kata Sayyidina Ali mengatakan, wallahi la amhuha. Demi Allah saya tak akan hapus itu kalimat Rasulullah. Yakni ghairahnya Sayyidina Ali kepada Rasulullah, yang itu adalah merupakan gelaran yang diberikan oleh Allah kepadanya. Maka Sayyidina Ali enggan untuk
menghapus kalimat Rasulullah. Maka baginda Rasulullah mengatakan, saya ini adalah tetap Rasulullah walaupun mereka mendustakan kepada saya. Tunjukkan kepada saya di manakah letak itu kalimat Rasulullah untuk saya hapuskan. Maka diambil oleh Sayyidina Ali tangannya dan baginda masukkan ke dalam air. Kalimat Rasulullah itu dihapus oleh tangan baginda yang mulia. Lalu letak kalimat Rasulullah itu ditulis Muhammad bin Abdullah seperti mana diminta oleh Suhail ibnu Amr. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah, dalam hal ini Sayyidina Ali bin Abi Thalib tidak menghapus kalimat Rasulullah setelah disuruh oleh Rasulullah adalah bukan bermakna dalam hal ini beliau melanggar kepada arahan dan perintah Rasulullah. Tentunya orang pertama yang belajar di madrasah Rasulullah adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang diambil sebagai anak angkat oleh baginda Rasulullah dan terdidik di rumahnya. Dan beliau adalah lelaki pertama daripada kanak-kanak yang memeluk kepada agama Islam. Dan beliau adalah orang pertama yang mengetahui akan turunnya wahyu di rumah Rasulullah, sebab beliau hidup bersama dengan Rasulullah. Sehingga beberapa riwayat yang mengatakan tentang permulaan Islam itu, dikatakan bahwasanya ketika baginda diangkat menjadi nabi dan waktu itu salat, saya hanya nampak seorang wanita dan seorang kanak-kanak yang bermakmumkan kepada Rasulullah, yang dimaksudkan adalah Siti Khadijah dan juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang beriman kepada Rasulullah daripada kecil lagi, dan digelari beliau dengan gelaran karramallahu wajhah, semoga Allah memuliakan wajahnya, disebabkan oleh kerana tidak pernah wajah itu sujud kepada berhala, sebab daripada kecil lagi beliau beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini baginda tidak mengatakan kamu tidak patuh kepada perintah aku ke, kamu tidak taat kepada aku ke, tidak mengatakan demikian, sebab baginda paham kepada maksud Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan sikapnya itu adalah sebagai tanda gairah beliau untuk melindungi akan kehormatan Rasulullah di hadapan seorang musyrikin yang ingin menghina Rasulullah, supaya Suhail ibnu Amr pun melihat bagaimana mereka sahabat-sahabat Nabi teramat loyal dan amat melindungi kepada baginda Rasulullah, serta kecemburuan yang tinggi kepada baginda Rasulullah kepada orang-orang yang ingin menodai marwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan mendapati bagaimana sikap sahabat Nabi begitu gairah untuk melindungi marwah dan kehormatan baginda. Itu pun merupakan message daripada Sayyidina Ali kepada Suhail ibnu Amr, kalau di sekeliling Rasulullah didapati orang-orang yang begitu loyal untuk melindungi dan menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka baginda Rasulullah pun setelah menghapus dan Sayyidina Ali menuliskan Muhammad bin Abdullah, lalu dituliskan beberapa poin-poin perjanjian damai. Di antaranya adalah tidak boleh memasuki kota Mekah tahun ini, tetapi tahun hadapan. Tujuan musyrikin Quraisy agar supaya kalau tahun ini masuk ke kota Mekah, yakni perjalanan itu diteruskan ke kota Mekah, seakan-akan akan dipandang oleh orang ramai, kaum musyrikin merasa tertekan sehingga mengizinkan kepada kaum muslimin masuk kota Mekah. Sementara dalam hal ini, sebagaimana saya katakan, mereka kaum musyrikin nak tunjuk kuasa, nak tunjuk kekuatan. Maka mereka, Suhail mengatakan tahun ini tak boleh, tahun depan. Nabi kata setuju. Isi perjanjian yang kedua adalah perjanjian damai, untuk tidak saling perang memerangi satu dengan yang lain, dan untuk tidak berkhianat dan tidak mendatangkan mudarat antara kaum musyrikin dengan kaum muslimin. Maka selama 10 tahun perjanjian itu, Nabi menjawab setuju. Yang ketiga, isi perjanjian itu adalah bila mana ada orang Quraisy yang datang ke Madinah untuk memeluk kepada agama Islam, baginda Rasulullah mesti mengembalikan orang itu ke Quraisy. Tetapi bila mana ada sahabat Nabi yang kembali ke Quraisy, maka kaum musyrikin Quraisy tidak berhak untuk mengembalikan orang itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan setuju.
perjanjian-perjanjian yang nampaknya tidak seimbang ini menyebabkan keraguan-raguan ataupun kesamaran untuk memahami apa di sebalik isi perjanjian yang tidak seimbang itu. Yakni Nabi hanya menyetujui sahaja apa yang diperkatakan oleh Suhail ibn Amr untuk kembali ke kota Madinah, tidak umrah kecuali tahun depan. Lalu perjanjian damai selama 10 tahun, Nabi kata okey. Lalu kalau ada yang beriman daripada kami, disuruh kembalikan, Nabi kata okey. Kalau daripada kamu yang kembali kepada kami, kami tak berhak untuk mengembalikan kepada kamu, Nabi kata okey. Sehingga hal ini menimbulkan tanda tanya yang begitu merisaukan kepada kaum muslimin, termasuk Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, ya Rasulullah, adakah kita akan kembalikan orang beriman daripada mereka untuk diseksa, disakiti, sementara mereka tidak berhak untuk mengembalikan bila mana daripada kami yang datang kepada mereka? Kata baginda Rasulullah, ya, siapa di antara kita, yakni daripada sahabat yang kembali ke kota Mekah, semoga dia dijauhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni kalau kembali kepada agama musyrikin, semoga Allah jauhkan dia daripada rahmat Allah. Tapi yang datang kepada kita, kita akan kembalikan ia kepada kaum musyrikin, dan saya berdoa semoga Allah menjadikan untuknya jalan keluar. Maka Sayyidina Umar pada waktu itu yang risau dan tertanya-tanya apa di sebalik perjanjian itu. Dan kalau melihat daripada senario perjalanan perjanjian damai ini, baginda tidak menunggu atau tidak bermusyawarat pun kepada sahabat-sahabatnya untuk berdamai dengan kaum musyrikin. Masa keluar daripada kota Madinah, ingin melangsungkan umrah ke kota Mekah dan diberitahukan kalau musyrikin sedang keluar untuk menghalang Rasulullah, Nabi bermusyawarah, apa patut buat, terus atau balik. Tapi dalam hal ini, ketika dalam sudah di perjalanan dan berada di Al-Hudaybiyah, dan ada tawaran untuk berdamai, Nabi tidak lagi bermusyawarah, akan tetapi terus Nabi menyetujui apa poin-poin yang dikatakan oleh mereka. Dalam hal ini, di manakah letak kebiasaan Nabi untuk bermusyawarah? Sebelum ini bermusyawarah, tapi dalam masalah isi perjanjian damai itu Nabi tidak bermusyawarah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi adalah orang yang paling banyak untuk bermusyawarah. Tetapi bila mana ada hal-hal yang berkaitan dengan wahyu, maka Nabi tidak perlu lagi bermusyawarah kepada sesiapa, karena arahan datang daripada yang maha kuasa, yang maha mengetahui, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dalam hal ini arahan dari Allah tidak boleh untuk lagi dimusyawarahkan macam mana nak ditunaikan atau tak nak ditunaikan. Apa yang datang daripada Allah adalah mempunyai satu sikap sahaja, yaitu patuh dan taat untuk menerima arahan dari Allah. Demikian yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alasta nabiyallah haqqan? Bukankah engkau ini adalah Rasulullah yang memang benar-benar rasul?" Kata Nabi, "Bala, ya." Qultu, aku kata, bukankah kita berada dalam pihak yang benar dan musuh kita ini berada dalam pihak yang batil? Nabi menjawab, betul. Sayyidina Umar bertanya balik, bukankah orang-orang yang mati di antara kami, kaum mukminin, masuk syurga, dan orang-orang yang mati di kalangan mereka, kaum musyrikin, masuk neraka? Nabi kata, ya. Lalu Sayyidina Umar berkata, lalu kalau begitu, kenapa kita memandang diri kita rendah, sementara kita berada dalam pihak yang benar, yakni menerima apa saja semua perkara-perkara dikatakan oleh Suhail ibn Amr yang diminta oleh kaum musyrikin, kita mengatakan ya seakan-akan kita hina di hadapan mereka? Rasulullah menjawab, inni Rasulullah walastu a'sih wa huwa nasiri. Saya ini Rasulullah, saya tidak akan bermaksiat kepada yang menyuruh saya, dan dia Allah pasti akan tolong saya.
Yani nak bagi tahu kepada Sayyidina Umar, apa yang saya buat ini bukan saya punya kehendak, Allah yang suruh saya buat. Pertanyaan Sayyidina Umar adalah sebagaimana saya katakan, yakni kesamaran yang dinampak oleh kaum muslimin secara amnya, termasuk Sayyidina Umar, tentang sikap Nabi itu yang menerima sahaja apa yang diperkatakan oleh kaum musyrikin. Maka Sayyidina Umar pada waktu itu yang risau dengan apa yang berlaku, dia datang balik kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, bukankah dia itu Rasulullah? Abu Bakar mengatakan, betul. Bukankah kita pihak benar, mereka pihak yang salah? Abu Bakar mengatakan, betul. Bukankah orang mati di antara kami itu masuk syurga, dan pada mereka, orang-orang yang mati di antara mereka musyrikin masuk neraka? Sayyidina Abu Bakar mengatakan, betul. Lalu kenapa kita menerima penghinaan dalam agama kita, sementara kita dalam pihak yang benar? Sayyidina Abu Bakar menjawab kepada Sayyidina Umar sebiji persis macam jawab Rasulullah. Ya Umar, dia itu adalah Rasulullah dan tidak akan bermaksiat kepada Allah, dan Allah pasti akan menolong kepadanya. Mendengar jawaban itu, Sayyidina Umar bin Khattab merasa risau dan merasa bersalah dengan dengan pertanyaan-pertanyaan yang seakan-akan meragui akan Rasulullah SAW, walaupun itu tidak berlaku kepada Sayyidina Umar. Soalan itu adalah umpama soalan Nabi Ibrahim bertanya kepada Allah, bagaimana engkau menghidupkan orang mati ya Allah? Allah bertanya, tidakkah kamu beriman? Nabi Ibrahim menjawab, ya, tapi untuk menenangkan hati saya. Pertanyaan Sayyidina Umar berdasarkan daripada kerisauan yang ada, bukan keraguan-raguan akan kerasulan dan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, karena sesungguhnya Sayyidina Umar bin Khattab adalah orang yang teramat kuat imannya kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Tapi soalan-soalan itu yang menimbulkan rasa bersalah kepada Sayyidina Umar bin Khattab, menyebabkan, kata beliau, mengatakan, aku sentiasa beribadah, bersedekah, berpuasa dan lain sebagainya, melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, karena aku khawatir Allah akan turunkan ayat, dan ayat itu adalah sebagai hukuman kepada aku karena soalan-soalan yang aku tanya kepada Nabi SAW, yakni menyesali sehingga dia banyak berbuat baik, bersedekah dan lain sebagainya, demi agar supaya Allah tidak murka kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Sidang pendengar di Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dengan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhirnya mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala dalam surat yang dinamakan surat Al-Fath, yang itu turun kepada baginda Rasulullah pada saat baginda Rasulullah berada atau di dalam perjalanan kembali daripada Al-Hudaybiyah. Firman Allah Subhanahu wa taala, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan membukakan untuk engkau wahai Muhammad, wahai Rasulullah, yakni pembebasan kota Mekah. Maka setelah dibacakan ayat itu oleh Rasulullah di hadapan Sayyidina Umar, atau disuruh oleh Rasulullah seorang untuk membacakan ayat itu di hadapan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar berkata, afathun huwa ya Rasulullah, adakah itu merupakan satu pembebasan yang akan dibuka kota Mekah untuk kaum muslimin? Nabi menjawab, na'am, fatabat nafsuhu. Barulah Sayyidina Umar itu gembira dengan berita turunnya ayat tersebut. Sidang pendengar di Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagai orang beriman kepada Allah, hendaklah lebih mengedepankan percaya kepada Allah Subhanahu wa taala kepada perkara-perkara yang kita lihat tak mungkin perkara itu berlaku, atau perkara-perkara yang kita memandang kepada perkara itu samar-samar. Ini Allah turunkan ayat akan dibebaskan kota Mekah dalam keadaan muslimin pada waktu tak diizinkan masuk ke kota Mekah, dalam keadaan kaum muslimin pada waktu disuruh kembali, tapi Allah bagi tahu akan dibukakan kota Mekah. Maka Sayyidina Umar pada waktu itu terus
puas hati kalau apa yang diberitahukan oleh Allah pasti akan terjadi, walaupun pada waktu itu ramai daripada kaum muslimin yang sedikit banyak terkilan dan kecewa karena tak boleh masuk, tak terkesampaian apa yang diharapkan untuk masuk ke kota Mekah untuk beribadah umrah dan untuk berjumpa dengan sanak famili khususnya daripada kaum muhajirin. Maka mereka pun dalam keadaan demikian meletakkan keyakinan bahwasanya di sebalik apa yang berlaku ada satu rahasia yang besar yang mendatangkan manfaat untuk kaum al-muslimin pada waktu itu dan kaum muslimin sepanjang zaman. Sidang pendengar di Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam menyuruh kepada kaum muslimin untuk mencukur rambut dan juga menyembelih hayawan korban, karena waktu itu kaum muslimin juga membawa binatang-binatang untuk disembelih. Maka pada waktu itu ramai daripada kaum muslimin yang ikut bersama dengan Rasulullah yang mempunyai rasa kehairanan seperti mana Sayyidina Umar tadi yang hairan dan menanyakan beberapa soalan. Kaum muslimin yang lain yang hairan juga dan terperanjat serta terkejut dengan sikap itu yang dilakukan oleh Rasulullah, yang mana Rasulullah mengambil sikap sedemikian sebagaimana saya katakan adalah merupakan wahyu dari Allah. Kaum muslimin pada waktu itu kebingungan apa yang patut dibuat. Nabi suruh untuk mencukur rambut dan juga menyembelih, bermakna kita tidak akan masuk ke kota Mekah. Sementara kita keluar daripada Madinah adalah untuk masuk ke kota Mekah. Macam mana kita tak boleh masuk ke kota Mekah? Yakni rasa kerisauan, perasaan di dalam hati yang tidak tentram, soalan-soalan yang ada dalam benak fikiran yang belum terjawab, itu semua adalah reaksi daripada apa yang mereka lihat daripada keputusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di luar apa yang mereka jangkakan. Dalam hal ini baginda Rasulullah pada akhirnya ketika melihat kaum muslimin tidak ada yang melakukan apa yang disuruh oleh Rasulullah, Nabi masuk ke dalam kemahnya lalu menceritakan atau mengadu kepada istrinya yaitu Ummu Salamah. Lalu Ummu Salamah memberitahukan kalau agar supaya Rasulullah, yakni memberikan cadangan agar supaya Rasulullah yang memulai mencukur dan menyembelih, maka ditunaikan pun dilakukan pandangan itu oleh Rasulullah setelah diberitahu oleh Ummu Salamah. Maka setelah Nabi buat dan kaum muslimin nampak, semua kaum muslimin melakukan apa yang dilakukan juga oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sidang pendengar di Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada apa yang disampaikan tadi, kita dapat melihat bahwasanya sejauh mana seseorang itu menilai kepada sesuatu untuk dikerjakan ataupun melihat kepada sesuatu yang dianggap itu adalah yang terbaik. Bukan apa yang kita tengok itu terbaik dan apa yang kita telah rancang untuk kita lakukan itu adalah secara hakikatnya adalah terbaik kepada kita. Yang mengetahui apa yang terbaik untuk kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Di dalam apa yang kita lihat daripada perkara yang perlu diputuskan, yang kita anggap itu adalah baik, di sebalik apa yang terjadi setelah itu kita tidak mengetahui. Karena kita sebagai manusia tidak mengetahui perkara yang gaib, perkara yang akan berlaku di masa akan datang. Tetapi yang tahu adalah Allah. Kaum muslimin pada waktu itu melihat bahwasanya kita mesti masuk, dan itu adalah untuk ibadah, untuk umrah, untuk kita melakukan salah satu syiar Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi mereka dikejutkan tak boleh. Bahkan Nabi menyetujui, bahkan Nabi mengajak untuk kembali ke kota Mekah di luar apa yang mereka jangkakan perkara itu. Tapi sebaliknya apa yang berlaku daripada perjanjian damai itu perkara yang amat luar biasa, kejadian yang amat membawa manfaat kepada kaum muslimin, di mana selama perjanjian damai itu berlaku hanya dalam masa 2 tahun, yang isi perjanjian damai itu saya katakan tadi 10 tahun, dalam masa 2 tahun
berlalunya perjanjian damai itu telah memeluk kepada agama Islam pada waktu itu jumlah bilangan yang melebihi daripada jumlah bilangan selama 16 tahun perjalanan dakwah Rasulullah SAW di Mekah dan juga di Madinah. Nabi di Mekah 13 tahun, perjanjian damai berlaku pada tahun ke-6, itu lebih kurang sudah hampir 19 tahun daripada dakwahnya Rasulullah. 19 tahun Nabi berdakwah, yang masuk Islam itu dibandingkan dengan 2 tahun setelah Nabi berdamai dengan kaum musyrikin Quraisy, Nabi menyebarkan dakwah dengan aman, tak ada orang mengganggu, tak ada orang mengacau. Masing-masing ketika berjalan ke tempat lain merasa aman. Perjalanan dakwah Rasulullah menghantarkan para duat ke berbagai negara. Pada waktu itu menghantarkan surat Rasulullah kepada Mundir bin Sawa, kepada Hercules, kepada raja-raja yang ada pada waktu itu, sehingga menyebabkan dakwah Rasulullah itu tersebar ke mana-mana dengan kebebasan para pendakwah untuk merasa aman daripada gangguan-gangguan kaum musyrikin Quraisy. Dalam masa 2 tahun telah memeluk kepada agama Islam jumlah bilangan melebihi daripada selama hampir kurang 19 tahun dakwahnya Nabi Muhammad SAW. Bukankah itu satu kejayaan yang besar untuk kaum muslimin? Karena rancangan itu adalah sebagai tanda patuhnya Rasulullah SAW kepada arahan Allah Subhanahu wa taala, yang perkara itu adalah gaib bagi sebahagian kaum muslimin pada waktu itu, sehingga menanya-nanyakan dan mempertikaikan tentang keputusan Rasulullah. Hakikatnya keputusan itu membawa manfaat kepada orang Islam yang cukup ramai bilangannya. Hadirin dan sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah, jom kita belajar untuk menerima hakikat yang ditentukan oleh Allah berbandingkan kepada apa yang kita tengok perkara itu adalah baik, tapi kenyataannya mungkin perkara yang lebih buruk akan datang kepada kita melebihi daripada kebaikan yang kita harapkan, daripada apa yang kita ingin lakukan. Belajar untuk kita bersifat ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan mendapatkan rahasia daripada ridha itu, yang mana kita tidak dapat membayangkan akan besarnya kebaikan yang kita dapat melalui keridhaan kita kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama